Ang Aics o kon Assistance to Individuals in Crisis Situation sang kaprograma nga gindisenyo sa pagbulig sa mga katawhan sa oras kang krisis para sanda makabangon sa mga wara ginaekspektar nga mga nagakaratabo. Parehas kang pagmasakit, naging biktima ka kalamitan, pagpang-abuso, kag pagtura o kon pagkamatay kang membro kang pamilya. Ano ang mga krisis nga pwede makabuol kang bulig pinansyal? Amo ang medical assistance, burial assistance, transportation assistance, educational assistance, emergency relocation assistance, kag reintegration assistance. Ano ang mga kinahanglan ipasa para maka-avail kang Aics? Una, original copy kang Certificate of Eligibility ginpermahan kang LGU social worker, photocopy kang any valid ID, kag Certificate of Indigency o kang Certificate of Person in Crisis Situation nga naghalin sa barangay o kon officer in charge nga naghalin sa MSWDO o kon PSWDO. Kung gusto niyo mag-avail, makig-angat sa MSWDO o kon PSWDO para sa dugang nga mga requirements.